Tá Sheachtain an Spáis fi láin seol agus tá scoileanna fud fad na tíre á chéalúire. Mar hampla, Scoil Mhuire Cois Bóthar i mBaile Átha Cliath. Rinne mar clogad Spáis agus roicéid. Glang líamar taid dá caithear. Lína mar balún le hair, os líamar piana agus chealaigh an roicéid. Ní roicéid a bháin a chraig siad ach eilíonn agus cluichí bord chomá. Tá míad ag immert cluiche bingo atá búnathe Spáis. Bhíomar ag fálam faoi réalt faointe. Is iad réalt faointe grúpa réaltí sa spéir. Bhí an dara grúpa ag dhéanamh réalcúrsaí as Lamachán agus Capini. Bhí Scoil an Sacred Heart in Gránard Cúnda Longfort anna gnóthach chomá. Táimid ag déanamh bugaí Spáis, tá an sprí aghain ag bhálinn faoi Spáis. Tá méid ag taistil an féidir stíalta ag as ag planéid eile. D'sáidir mar chopáin chun an bréagan seo a dhéanamh. D'spáin in sé céiména na Gallaí. Tá méid ag déanamh tionscanmh ar na hainmhithe a thoisiil chun Spáis nó planéid agus an galach. Tá méid an gnóthach.